Eskola Bázika Filiál Fatumeta husu profesora sira bainhira hanorin estudante tenke ho fuan boot, tanba estudante ida-idak mai ho karakter ne'ebé la hanesan. Ezijénsia ne'e hato'o husi koordenadór Eskola Bázika Filiál Fatumeta, José Manuel Pires, ba STL, Kinta ne'e. Difikuldade ba profesór labarik sira. Dala ruma labarik sira nakal, dala ruma labarik sira mai ita haruka tama, sira la tama, ou sira halai fila, ida-ne'e difikuldade. Maibé ita hanesan bibi-atan, ita sempre halai tiha knaar, ho fuan boot, ho mós laran maus, hanesan nia fuan hatete hanesan ne'e, tuda fatuk fó fuan. Ita nafatin hanesan haas, ema tuda fatuk. Entaun hanesan edukadór tenke hanorin estudante ho fuan boot. Sin, ho fuan boot. Ita labele hanorin estudante ne'e ho ita-nia egoízmu ne'e labele. Jacinta Siqueira, STL News.